Shalom.
קדוש, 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 אדוני צבאות. הללויה, ברוך השם, השם יתברך. אל נא רפא נא לה לכולם. רפואה סלימה. אני אדוני רופאיך. אדוני רואי לו אקצר. השם מהש. השם מהש, השם מהש. אבינו מלכנו, שמה קולנו. הללויה, ברוך השם, השם יתברך. אמן סלעד, אמן סלעד, אמן סלעד. Tomen luz por la nariz, retengan la vida en el ombligo y liberen amor por la boca. Al tomar luz por la nariz, hagan una inhalación profunda. A retener la vida en el ombligo, contraiga el abdomen. Al liberar amor por la boca, hagan una profunda exhalación. Uno, tomen luz por la nariz. Dos, retengan la vida en el ombligo. Tres, liberen amor por la boca. A tomar luz por la nariz, expandan el abdomen, inflen la pancita, a retener la vida en el ombligo, contraigan el abdomen, a liberar amor por la boca, desinflen la pancita, luz, vida, amor. A tomar luz por la nariz, lleven la lengua debajo de los dientes que están arriba. A retener la vida en el abdomen, coloquen la lengua en el aire, en el medio, ni arriba ni abajo. Y al liberar amor por la boca, coloquen la lengua detrás de los dientes. De abajo. Aleluya. Baruch Hashem, Hashem es Baruch.
y ahora vamos a hacer técnicas de control del soplo de vida o cultivo de la energía vital. El agua. El fuego. La madera. El metal. La tierra. Y ahora llevamos ambas manos entrelazadas frente al ombligo, donde se encuentra la estufa o el horno dorado sagrado donde se combustiona la energía que alimenta el cuerpo físico. Y agitamos el cuerpo 3 veces. Y aquí damos conclusión a esta gimnasia para la salud y el bienestar del cuerpo físico y del alma. Estuvo con ustedes presente en esta clase vuestro anfitrión, Morenanda Sutta. Mucha paz y bendiciones para todos ustedes, familia. Shalom ubrahot, mispahat, aleluya, baruch Hashem, Hashem is baruch, amén selah. Shavuot Tov ubrahot. Bendiciones de buena semana. Recuerde que estamos a las puertas de la nueva luna del mes de Yeshvan, ¿sí? Que caerá el día 31 de octubre. Que el Eterno los bendiga siempre. Shalom ubrahot. Baruch Hashem, Hashem is baruch. Amén selah.